Пейнтбол ӕмӕ страйкболӕй хъазынӕн фадӕттӕ сывӕллӕттӕн цӕлхдуртимӕ фӕндӕгтӕм. Уый уымӕн, цӕмӕй сӕ удыхъӕд ӕмӕ нӕниздзинад фидардӕр кӕной. Нӕ республикӕйы байгом парк «Патриоты» филиал. Цӕгат Кавказы фыццаг у. Байгом фӕндзай ӕстӕм ӕфсады мотоӕхсӕн хайады. Кадджын мадзал бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Всегда быть защитником слабых, преодолевать все преграды в борьбе за правду и справедливость. Ӕрыгон ӕфсӕддонтӕ ард бахордтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ хъӕбатыр уӕвыныл 60 адӕймаджы Дзӕуджыхъӕуы 2000 республикӕйы. Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ цӕттӕ кӕй сты, уый тыххӕй загъта Хуссар ӕфсӕддон зылды гӕрзифтонг тыхты командӕгӕнӕг инӕлар-булкъон Александр Дворников. Бӕрӕгбоны фӕдыл Фыдыбӕстӕйы ӕрыгон хъахъхъӕнджытӕн арфӕ ракодта республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз дӕр. Это очень важно. Сегодня эти молодые ребята приняли клятву, клятву юноармейца. Я вам желаю достойно пройти ваш путь, жизненный путь, так же достойно, как прошли этот путь ваши отцы, ваши деды. Вы потомки великой страны, и каждый свой поступок сопоставляйте с этим. Ӕфсӕддонты хӕдзары ӕвзонг лӕппутӕн байгом кодтой сӕрмагонд кълӕстӕ. Ахуыр дзы кӕндзысты хӕстон истори, хореографи, хӕцӕнгарзӕй хорз арӕхсын, суанг ма киберспортӕй уроччытӕ дӕр. Фӕлӕ ӕппӕты цымыдисагдӕр змӕлд цӕудзӕн Патриоты парчы. Историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм техникӕ, къуххӕстӕй ӕмӕ кӕртӕхсынӕй ахуыртӕ, хӕцӕнгарз райхалын ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ сӕмбырд кӕнын. Это ВСС хӕцӕнгарз у, фӕндыд мӕ дзы фехсын, фӕлӕ йыл нӕма арӕхсын. Ардӕм дӕр уый тыххӕй ӕрбацыдтӕн, сахуыр уон, фенон. Парк «Патриоты» филиал Цӕгат Кавказы байгом кодтой фыццаг хатт. Ӕрыгон ӕфсӕддонтӕн дзы сарӕзтой 13 фӕзуаты. Фадат дзы ис алыгъуызон дӕсныйӕдты сарӕхстдзинад хуыздӕр кӕнынӕн. Пейнтбол, страйкбол, лазертаг ӕмӕ рубежи выживания кӕй хонынц, ахӕм фӕлварӕнтӕ. Юнармийы Дзӕуджыхъӕуккаг змӕлды ныртӕккӕ ис 4000 архайӕджы. Ног парк сарӕхстдзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн уыдзӕн ахъаз. Ӕфсады дарддӕр службӕ кӕнынмӕ уыдзысты цӕттӕ. Это для того, чтобы Парк адих кодтам цалдӕр хайыл, сты алцӕмӕй дӕр ифтонг. Канд скъолаты ахуырдзаутӕ нӕ, фӕлӕ сӕ уӕгъд рӕстӕджы ардӕм иннӕ сабитӕ дӕр куыд згъорой. Уадз ӕмӕ сӕхиуыл кусой, уӕд се нӕниздзинад фидардӕр кӕндзӕн. Ацы сывӕллӕттӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ уыдзысты фидӕны, ӕмӕ сӕм ныртӕккӕ хъӕуы фӕкӕсын. Юнармийы ӕппӕтуӕрӕсейон рӕнхъыты ис 300 000 адӕймаджы. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ уыцы нымӕц фылдӕр кӕны. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.